Hnub no ib hnub uas tshwj xeeb thiab zoo siab ntau uas rau nej cov kwv tij neej tsa sawv daws thiab kuv tau caw nej sawv daws thiab niam thiab kuv Tooj Ntshai thiab kuv txiv Vwj kuv phooj peb sawv daws tau caw nej sawv daws cov ua neej ua tsav, cov txheeb cov ze, cov hlob cov yau, cov nkauj cov muam, cov yawm yij txhua leej txhua tus nyob deb, ua nej tso tes kav tes num cia thiab nej siv lub caij muaj nqis tuaj koom peb pab txiv tub los yog peb pab uas niam tub. Qhov no ib qho zoo siab ntau tsis muaj dab tsi los pauv tau na, nej tus txiaj ntsig peb yuav ris, tus txiaj ntsha peb yuav nqa, nej paub tias nej thiab peb yog ib tse xwb. Ua nej siv lub caij muaj nqis tuaj koom peb sawv daws cov me nyuam thiab cov kwv los yog cov kwv tij sawv daws, qhov no qhov peb zoo siab tshaj plaws. Tsis tas li ntawd, ib qho tshwj xeeb uas yog kuv dab laug Txawj Sua nws tuaj Fab Kis teb tuaj thiab, ces yog no peb zoo siab thiab peb xav kom nej sawv daws cov txheeb cov ze ntawm peb thiab nej tuaj thiab ho ntsib dab laug thiab. Ho dab laug los yog peb tse neeg thiab yog kuj tau ncaim peb mus nyob rau Fab Kis teb lawm, yog kuj xav pom peb sawv daws txhua leej txhua tus thiab no, yog kom nej sawv daws tuaj kom peb ua tau sib ntsib sib pom thiab. Tsis tas li ntawd, kuv tus kuv los tuaj tsis tau ces dab laug ib leeg tuaj xwb. Tsis tas li ntawd uas peb niam tais los laus laus thiab yog nws niam thiab ces nws ho tuaj saib tais no thiab ces ua li hais ntawd uas peb ho npaj ib qho nyuag mov los khi peb niam tais tes thiab ces peb thiaj li tias yog no ces uas dab laug tuaj txog ces yog no ces dab laug tias nws los laus thiab ces kom peb cov me nyuam thiab dab laug peb ua ib tsum mov los khi txhawb nws lub dag lub zog thiab kom peb niam nyob mus ntev ib teb txhis thiab ces yog no peb thiaj ua ib rooj mov no los sam rau niam tais thiab ces yog no thiaj caw nej cov neej cov tsav sawv daws thiab cov tub cov kiv, cov hlob cov yau, cov niam cov txiv sawv daws tuaj koom peb, hais rau nej sawv daws paub no thiab no, rooj mov ces yog peb npaj los li no thiab hais rau nej cov niam cov txiv cov kwv tij sawv daws paub li no xwb. Ces ua tsaug rau nej sawv daws thiab tsis tas li ntawd tej thaum nej sawv daws tuaj los ho nqa dej nqa cawv, nqa nyiaj txiag tuaj pub rau peb niam tais laus thiab los rau peb sawv daws los zoo siab ntau ua tsaug ntau. Tsis tas li tej poj yawm txwv koob nej pub rau peb kom tej poj yawm txwv koob foom hmoov rau nej kom nej ho tau, nej muab ib daus rau peb los kom nej tau 10 daus rov qab, nej muab 100 rau peb kom nej tau 100 rov qab. Tsis tas ntawd Vajtswv los yog cov kev ntseeg ntawd nej sawv daws tuaj los nej muab rau peb los kom huab tais ntuj foom hmoov rau nej kom nej khwv tau rov qab tau ntau tshaj rov qab rau nej, ua nej sawv daws tsaug. Tsis tas ntawd tej hlob tej yau sawv daws tuaj pab ua zaub ua mov, khiav txoj hauj lwm no thiab ua tiav tag tej zaub mov rau peb sawv daws noj los yog los rau peb rooj qav no tiav no ua nej sawv daws tsaug. Tsis tuav nej npe, ib los hais xwb, neb txhob xav li cas. Txhob qab nram lub tsis yog nej muaj nej hu txog peb sawv daws los peb cov me nyuam sawv daws yuav tuaj pab li peb pab tau thiab. Thaum peb tuaj tsis tau los yuav txib tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tuaj pab nej li pab tau thiab, ua nej sawv daws tsaug. Ces ua no dab laug, zoo siab ntau, zoo siab ntau uas tsis tas ntawd koj tuaj deb deb tuaj tsis muaj siv txiaj thiab tuaj saib peb cov me nyuam xwb. Ua li kuv hais ntawd, qhov tseem ceeb ces yuav tsum yog peb ua, tiam sis koj twb tuaj ua peb zaug los peb ua tsis tau dab tsi rau koj thiab los koj txhob tu siab. Wb ob txiv tub ces ua li kuv hais peb muaj plaub tug tub nyob tim no, ua li hais ntawd koj tuaj los tuaj saib peb qhov xwb, tsis cia li koj tseem tuaj siv nyiaj siv txiaj thiab los mus nrog peb cov me nyuam npaj rooj qav no los khi niam tais tes los yog los khi koj niam tes thiab. Yog no qhov tseem ceeb tiag mas yog peb cov me nyuam ua xwb tau lawm thiab yuav muab koj los sam hwm ib txoj hlua los koj ua dab laug koj tias tsis zaum tuaj twb sam hwm rau koj lawm thiab ces yog no koj tsis kam sam hwm rau koj, yuav khi tais xwb. Ces no peb kuj ua koj tsaug, koj txoj kev hlub thiab uas zoo li yav tag koj yeej paub tias nws ua nas ua noog cawm koj thiab nce toj nqes taug, nqa ntawm tes ev nra los tseem tuav nws rawv tes. Koj yeej tsis nco nws tus txiaj ntsha txiaj ntsig, yog no koj thiaj siv lub caij muaj nqis rov qab tuaj xyuas nws tuaj pom nws. Yeej yog li koj dab laug hais, tuaj tuaj thaum tseem muaj txoj sia nyob, qhov no yog ib qho tseem ceeb. Ntawm koj tus ua dab laug hais rau peb cov tub yog kawg lawm, tiam sis yog thaum tsis muaj nws lawm ces ua li koj hais ntawd, tsis tuaj los tsis ua li cas ces yeej yog li koj hais, tiam sis nws tseem ua nws nyob qhov no. Ua li hais ntawd koj tuaj no los tsis cia li koj tseem siv nyiaj siv txiaj tuaj, koj tseem tuaj nrog peb yuav tsiaj yuav txhu los mus sam hwm tus laus ib txoj hlua, txawm li cas los tsis sam hwm rau koj los thov kom poj yawm txwv koob pov yus pov yawm rau koj, koj mus kom txog vaj txog tsev tuaj kom txog Peb rov qab mus txog vaj txog tsev txog poj tub se me tub me nyuam, kuv thiaj tsis rau sab tim qhov tim no mog, hais peb cov me tub tsis khi koj txog ntua lawm, los koj txhob tu siab ua li koj hais ntawd, cia khi nws xwb nws laus ces qhov no yog nkaus peb muab koj tsaws rau sab nraud, koj ua dab laug koj txhob tu siab. Peb ua txiv ua tub nyob tseem nyob deb los peb lub siab nyob ze. Es qhov tseem ceeb kom huab tais ntuj los yog tej poj yawm txiv koob coj koj txoj hau kev kom mus mus huv thiab tsis txhob muaj mab daim tes dua daim tag tib si. Tuaj ntxiv, yog li no ces kuv tsuas hais no rau koj xwb, koj txhob tu siab, koj tuaj los coj lub qhov muag tuaj saib peb cov tub thiab saib peb niam xwb, tsis muaj dab tsi rau koj na mog. Tsaug ntau ntau. Ces ob peb lo no kuv hais rau niam tais, kuv hais ob peb lo rau koj. Tiag tiag mas ua li hais ntawd, luag tej ces luag ua lub neej xws luag ces ib xyoo luag ua ib zaug na, hais rau koj tias txawm li cas los peb tsuas tsis ua txhua txhua xyoo rau koj los koj yeej paub tias peb lub siab nrog koj nyob li cas. Peb cev nqaij daim tawv yeej los ntawm koj los, roj ntsha los ntawm koj los peb yeej tsis tso koj tseg. Koj yeej paub tias peb hlub peb li cas peb hlub koj li ntawd. Yog peb tsis hlub koj ces ua li kuv hais tej zaum kuv yuav tsis pus koj npaum no thiab yuav tsis tos koj npaum no, tab sis koj yeej paub tias ib xyoos peb ua ib zaug los nyiaj li ntawd, yog tias 10 xyoo peb ib zaug los tej zaum yuav sib luag zos, koj txhob tu siab. Koj yug tsis muaj ib tug tub los twb muaj dab laug peb cov no. Ua li kuv hais tias peb tsis yog tus koj yug hauv koj lub cev los tiam sis peb yog tus noj koj kauv tes kauv taw hlob. Koj ua nas ua noog cawm peb, koj tus txiaj ntsig peb yuav tis txiaj ntsha peb yuav nqa na mog. Peb yeej hlub koj kom txog hnub kawg, koj ua siab loj loj thiab. Peb tsis muaj dab tsi, peb cov me nyuam thiab dab laug peb los npaj ib qho yog mov no los khi koj tes thiab los txhawb lub dag lub zog rau koj thiab los thov huab tais ntuj ntxiv dag ntxiv zog rau koj kom koj noj qab nyob zoo ua peb niam mus ib txhiab ib txhis xwb mog. Kuv ua tub ces hais ntau los hais tej qub lus xwb ces ua li kuv hais no rau koj xwb, koj txhob tu siab, ua siab loj loj. Tab tseem tshuav peb cov tub nyob qhov no thiab peb yeej hlub koj li peb hlub tau, ua siab loj na mog. Txhob tu tu siab thiab. Koj tu siab los tsuas luaj, tsis tu siab tsuas luaj li ntawd xwb mog. Ces hais rau koj ua niam thiab, koj txhob tu siab mog. Ces qhov no kuv yuav tso rau dab laug, ob peb los rau koj dhau qhov ntawd ces yog txheej me thiab niam lawv muaj los ntxiv ob peb los ces peb yuav tso rau uas lawv cov txij laug los thov me ntsis ntuj rau koj ces peb yuav khi koj tes xwb. Rau koj ua niam no thiab no txhob tu siab mog. Hais lawm, nyob deb yus thiaj tuaj no los tuaj txog hais, muaj tej kev tu siab tus tham thiab lauj. Ntawm no ua tsaug rau nej tsoom niam tsoom txiv los rau cov cuam, rau cov tub xab na xab ntxwv, cov tub cov phooj cov ywg. Hnub no kuv tuaj deb deb tuaj thiab ces nej tseem tau xiam xab lab vis las nqa nyiaj nqa txiaj, nqa ib txoj roob ib txoj npoov tuaj pab peb khi peb niam tes thiab ua nej sawv daws tsaug. Yog nyob li peb teb peb chaw los puas yog zoo li hais tias nyob kuv vaj kuv tsev ces yog muaj ib zaug coj los pe nej sawv daws, tab sis nyob li qhov no los ces cov ntuj kev cai los ua lawm, nej kuj coj nej ib qho ib txoj cai tshiab lawm ces nyob nraum zoov ces kuv tsuas muab lo lus qhuav ua nej cov niam cov txiv cov cuam mus rau cov phooj cov ywg sawv daws ib los tsaug xwb es nej txhob xav li cas na mas. Ntawm no mus Toob Npliaj Rab thiab Phab Vab thiab cov me nyuam nej sawv daws nej tseem muaj ib rooj qav coj los ua pub niam hlob. Nws yog peb niam tiag, tab sis kuj yog nej niam tais thiab ces zoo li lub ntuj lub teb los tsis zoo, nej ho pus los nej tseem hlub, nej tseem hlub txog nws ua niam ua pog ib yam li peb. Ces ua nej sawv daws tsaug, cov me nyuam sawv daws, ces Phab Vab nej sawv daws thiab nej tseem hlub tshua, tsis muaj dab tsi, ua nej tseem ua li no xwb. Thov ua tsaug rau cov nyab uas sawv daws tus tuaj sab nraud tuaj, cov nyab sawv daws ua rooj qav no los pub rau peb, peb tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pe ib caug los ua ib yam dab tsi rau nej, tab sis lo lus qhuav nej sawv daws tsaug tuaj pab ua tag ib puas tsav yam pub rau peb ua rooj qav no noj rau nej ib los tsaug xwb. Ntawm no mus pog los tseem yog peb neeg thiab, kuv ho hais peb los rau pog lawm. Los laus lawm, nyob zoo thiab thov Pob Yawm Txiv Koob. Peb pog Nyiaj Kawm yawg Nyiaj Kawm, pog hlob pog yau, mus rau cov txiv hlob tag nrho, mus rau koj tus txij tus nkawm, mus rau peb niam peb txiv lawv cov tau ncaim peb mus nyob rau saum ntuj, lawv foom koob foom hmoov rau koj ib leeg xwb kom koj laus.